il y avait dans une ferme pleine comme toutes les fermes d'animaux, une très jolie petite souris, qui balayait tous les matins la porte de la maison car parmi les poules qui laissaient tout plein de plumes, le chien qui ne faisait que lâcher du poil partout et les vaches qui quand ils allaient de l'écurie au pré ils la laissaient pleine de leurs excréments, le petit rat devait sortir chaque matin de l'entrée de sa souricière avec un balai à la main, une belle. Ce jour-là, il balayait et soudain il a vu quelque chose qui brillait, il s'en est approché et il s'est avéré que c'était un sou. Quelle surprise il a eue, quelle fortune! Au moment où il a commencé à penser à ce qu'il ferait avec cet argent, elle mit un chapeau, redressa sa jupe et alla au marché. Il marchait et s'arrêtait devant la mercerie, dans la vitrine il y avait des tissus, de la dentelle et des rubans de couleur. Elle acheta un bon morceau de ruban de satin rouge et fit habilement un petit nœud qu'elle mit au bout de sa queue. Mais qu'elle était jolie la petite souris. Le lendemain matin quand elle sortit balayer la porte de sa maison, le premier à la voir si belle avec son petit nœud rouge fut le coq qui venait de réveiller toute la ferme avec son chant. Caramba! Petite souris, comme tu es jolie aujourd'hui. La petite souris sourit coquettement. Veux-tu m'épouser, demanda le coq. Et la nuit, que ferez-vous? Lui dit le rat. Kikiriki, répondit le coq, je dois pratiquer mon chant pour réveiller les animaux de la ferme tous les matins. Oh! Non, non, quoi de neuf, tu ne me laisses pas dormir. La petite souris répondit. Puis le chien est passé par là qui venait de s'occuper des moutons et quand il l'a vue si jolie, il s'est approché d'elle avec amour et lui a demandé, « Jolie petite rate, jolie, veux-tu m'épouser ?» Voyons voir, et la nuit tu vas faire quoi? Que vais-je faire? Que vais-je faire? Bon, j'aboie comme il faut, je dois être vigilant au cas où un renard viendrait chercher les poules, ou un loup mangerait les moutons, j'aboierai comme ça, ouah, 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 ouah. Non, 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 tu vas me faire peur, je ne ferai pas un clin d'œil. Le chien est parti la tête baissée et la petite souris a continué à balayer tranquillement sans déranger personne. Il y avait une petite souris dans cette ferme, très timide, qui avait toujours été amoureuse de la petite souris et à cause de sa timidité il n'avait jamais osé lui parler, mais ce jour-là, reprenant courage, il s'approcha de la petite souris. Oh, bonjour, il a dit, bonjour, petite souris, comment vas-tu? La petite souris qui en avait marre de tant la courtiser autour d'elle le regarda et lui dit, « Je suis désolée petite souris, je suis très occupée en ce moment, je ne peux pas te parler. » La pauvre petite souris qui avait enfin trouvé la force de lui parler s'est retrouvée avec une envergure de nez et est partie dans la forêt triste et abattue. Quand le petit rat eut fini de balayer, elle entra dans sa maison et bientôt on frappa à la porte. Bonjour, dit le chat garbleur, ce matin je t'ai vu si beau, et c'est une si belle journée que j'ai préparé un panier pour t'inviter à un pique-nique. Moi, je ne sais pas, répondit au rat abasourdi d'une telle demande. Allez, tu ne vas pas me laisser tout préparer, insista le chat. Eh bien, ça va, la vérité est que c'est une très belle journée, j'ai beaucoup travaillé et je mérite une pause. Ils allèrent dans un pré loin de la ferme. Quand la petite souris a vu que sa bien-aimée partait avec le chat, il s'est énervé car il connaissait le chat, il savait qu'il était un tricheur, un imbécile et il doutait des bonnes intentions envers la petite souris, alors il a décidé de les suivre. Une fois dans le pré, le chat posa une couverture sur l'herbe, s'assit à un bout, et la petite souris avec son joli nœud rouge au bout de la queue s'assit à l'autre bout. La petite souris les regardait d'un arbre voisin, les voyant assis si calmement sur l'herbe en train de parler, il pensa qu'il avait tort, mais il découvrit bientôt que ce n'était pas le cas, que le chat maléfique avait des plans diaboliques. « Quelle belle journée non, dit le chat. Vraiment, ça faisait longtemps que je n'étais pas sorti me promener, répondit la petite souris, tout est travail, balayage, nettoyage. Aujourd'hui tu es plus jolie que les autres jours, dit le chat, plus appétissant. En entendant ce commentaire, le petit rat eut peur, elle prit le panier de nourriture et l'ouvrit mais il était vide, très effrayée dit-elle au chat, où est la nourriture?
Alors le gars leur montra sa véritable intention. La nourriture c'est toi, dit-il et en cambrant le dos il coinça la petite souris. Noun, cria la souris effrayée. À cela le chat sauta et bondit en l'air effrayé, Maramamio, hurla. La petite souris était courageusement sortie de sa cachette et, s'approchant prudemment, mordait tellement la queue du chat qu'il en gardait presque un bout de queue dans son museau. Le chat effrayé et peiné accourut comme s'il était poursuivi par le plus gros chien du monde et a été perdu à jamais. La petite souris regarda son sauveteur et sourit joyeusement. Oh, oh, bonjour, dit la petite souris, ça va? Oui, merci petite souris, tu m'as sauvé, voudrais-tu me raccompagner à la maison? Bien sûr, dit la petite souris, très contente. La petite souris attrapa son bras et ils se dirigèrent vers la ferme. Bientôt, ils se sont mariés et ont vécu très heureux parce que la petite souris dormait et se taisait la nuit, dormait et se taisait. Et colorin, Colorado.